Ajeng, semangat, Ajeng. Oh, kusu-kusu panggil sana. Wina, tim terbaik. Urus ya, nak? Urus. Dari depan. Ini dia. Hah? Kunci beta 3.000, seng 2.000. Kali. Masih jangan, jangan, jangan. Terlalu banyak lagi, jangan. Ya. Ah, musti bagitu. Bola, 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 bola. Aus. Bola. Kepot su tidor itu. Sapa, sapa? Pinjam sepatu. Ini pinjam kameja. Beta, dia paling bagus. Sem, Sem, Sem. Sem. Kalau salah itu ditukar. Salah itu ditukar. Dia mancing kasihan. Dua bola. Atas. Ini. Wasit, substitusi nomor naga kaluar Heri, nomor punggung 28, masuk Franco, nomor punggung 11. Sabar, Kevin. Kevin, sabar, Kevin. Gol membuka untuk K2S Makira dicetak secara own goal. Skor bola 1-0. Aceh, semangat, Aceh! Ada unggul. Mayang panggil. Mayang panggil. Mayang panggil. Wasit substitusi K2S Amira, keluar Nando nomor punggung 9, masuk Michael nomor punggung 11. Apa dia? Paling risik, itu sebenarnya kalau sudah biasa sudah. Padahal kan tiap malam bikin tidur dong. Apa? Apa ini? Demikian akhir dari babak kedua dengan skor akhir K2S Amila 1, Ambon Naga 0. Dengan